Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан инспекцион азылд райдыдта микрорайон Цӕгаттагӕй. Ам зӕронд хиды фарсмӕ арӕзт цӕуы ног. Ацы бынаты арӕх ӕрцӕуы аваритӕ ӕмӕ ныр ног хид фӕахъаз уыдзӕн фӕндагыл ӕдасӕй дӕр цӕуынӕн. Апрелы мӕйы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ам арӕзт ӕрцӕуа ног хид. Йӕ арӕзтады фӕдыл фӕндагаразджытӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта хиды арӕзтады фӕдыл ӕппӕт фарстӕм дӕр. Я болкотайн уже розафала. Фандог тохтар фабиста. Урдыгей, мордыгей, уже биянктя бошатта кениста. Шамайсте хиде болкота сверам не юасфалт сканам. Барьерный ограждение, да, не заказ купил. Шамай до 26 августа успели. Балаудун дар ситчестан, манаш пута. Барьерный деши журес, уже вортам разделительный кашу. Махой ташос Фӕндагаразджытӕ ныфс бавӕрдтой, арӕзтадон куыстытӕ зындзинӕдтӕ кӕй не взарын кӕндзысты фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа ацы бынаты бӕлццӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Куы сӕттӕ кӕнӕм, уӕд хуысау бохизӕн ӕмӕ дисчи Махам дыууӕ фӕндаг ортӕрджеген усы питӕтты. Тӕрджин ортӕ уже фӕндаг кӕмыр кӕмбал уыйонгӕй тӕрджин. Разделитель стрелка имама кирпич. Мави кудымбалам джени барьер джуджени барьер ограждение ушедли специальный знак джуджени саразу шамая машина. Фала ма фикчок май фанджи фикчок дуама шамай гой саво. Президент ма бабӕрӕг кодта Бушы арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый дӕр. Ацы онг бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ныр уынг капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн. Все идет по графику. То есть он обещал, что до конца месяца уджени арӕзт канализация. Мӕнмӕ гӕсгӕ къуыримӕ дӕр фӕуджени. То есть мӕйы кӕронмӕ дӕр ӕй нӕ бахъардзӕн. Машина бахъардзӕн. Канализация. Канализация. Дон та параллельно байдаджысты мӕнӕ куыддӕр ласа йӕ материал. Ерын ӕвшы хабӕртты сомия труба уджени бынаты мӕ параллельно байдаджысты дыккаг линия арӕзт. Уынг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ ацы уынджы фӕзилӕнты арӕзтад хаст не рцыд инвестицион программӕмӕ. Президент арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй самал кӕной фӕрӕзтӕ ӕмӕ Бушы уынджы фӕзилӕнтӕ дӕр капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕуой. Мават хойдар бохасам. Видар хойне переулок, ундарис переулок буша, ундарисма хойдар бохасчастам. Хо вита тупик. Аса бохасчастам иумӕ код бушы уынгы хайадта афтӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц Козаты ӕфсымӕрты уынгыл дӕр. Уынг советон дугӕй фӕстӕмӕ цалцӕг никуы ӕрцыд ӕмӕ ис ӕдзӕллаг уавӕры. Сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ бирӕ азты хъаст кодтой хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ ныры онг нӕ бантыст уынг сцалцӕг кӕнын. Президентӕн профилон уагдӕтты кусджытӕ радзырдтой, цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Мӕнӕн канализация дӕр ашырдӕм сӕ бон никуы дурӕппарӕн ӕмӕ кӕдӕм явожӕм ссӕф кӕнӕм иннӕ уынгтӕм. Минен навой удун бӕрзонддӕр сты мӕнӕн дӕсенӕ исса сахарӕтты кӕрон кӕми забор. Хаун вдоль забора прокопать, афтӕмӕй саразын. Мӕ жилецтимӕ скуыдджаг у, мӕнӕ маджы иу адӕймаг надам же Вдоль забора хӕжӕрты дӕллаг мӕ как ушырда. Вдоль полностью. Мӕ боковой уынгмӕ ракодта. Объекты ивд цӕуынц канализацийы хӕтӕлтӕ, уый фӕстӕ та рӕвналдзысты доны ӕмӕ газы хӕтӕлты арӕзтадмӕ. Афтӕмӕй цӕрджыты бирӕазон проблемӕ ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Нама дорожник. Сабон уджени рмӕстдӕр ашы дыууӕ сетка раппарой магистраль, уӕд сабон уджени куыдмӕ бахизын, фӕлӕ намосын фронт нӕй дорожник. Икъаты Владимиры уынджы арӕзтад дӕр хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ. Уынгыл ацӕуӕн нӕ уыд нӕдӕр фистӕгӕй ӕмӕ нӕдӕр машинӕйыл. Ӕрӕджы ам куыстытӕ райдыдтой, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕрлӕууыдысты. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй дыууӕ бонмӕ куыстытӕ сног кӕной, афтӕ куыннӕ уа, уӕд объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕндӕр подрядон организацийӕн. Рӕстӕг нӕй рӕстӕг. Ма жургӕ ису дӕр кӕнӕм, мастито йӕ кӕрон куыд Бӕргӕ нӕ мах дӕр устраивать кӕны хицауады организация бакуса, фӕлӕ кӕд уыцы уавӕр нӕ уыцы тых нӕ раттӕг нӕ бакуса. Нӕ хасуди афтӕ, мӕ херын дӕр афтӕ. Кусы хицауад, фӕлӕ нӕ кусы, хай-хай куыстуе, сӕн нӕ кусы. შეაჯიზდა მოტეროლამის. Магистральный მოტეროლამის. Кумеода შენ ნაკუსო. საგერნაფობკა. უაბუმ. თადნარო სორუ ნორმალური პოტენჩი. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Арӕзтадон процессы хайад чи исы, уыдонӕй иу адӕймагӕн дӕр бар нӕй, цӕмӕй куыст къуылымпы кӕна, загъта Гаглойты Алан. Ис уынгтӕ, кӕдоныл куыст цӕуы, кӕдонмӕ фарстатӕ нӕй. Канализаци дӕр сӕвӕрыст, дон дӕр сӕвӕрыст. Ис уынгтӕ, кӕдоныл ис дарддӕр канализациимӕ газӕн дӕр кусӕн. Фӕлӕ нӕ кусынч. Ис ахӕм уынгтӕ, кӕсырон уынгӕг уынгумӕ кӕрӕжи джиз дорджесты кусуят. Фарстатӕ нӕм ис, в основном нӕ графикӕй сӕмӕй ма хизӕм, абон нӕма графикӕй нахӕсдзыстӕм. Успевать кӕнӕм, фӕлӕ шы сроктӕ загътам, ашиаз инвестпрограмма раздӕр фӕӕмӕ. Уый тыххӕй нӕ гыццыл газы кусджытӕ къуылымпы кӕнынч. Абонӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ныхасӕй кусын зӕгъын зын нӕу. Может, ахӕм проблематӕ зӕгъой, кӕсы проблематы тыххӕй ма сын дыууӕ бон нӕ бон у ныххатыр кӕнын. Фӕлӕ нӕм фарстатӕ кӕй фӕзындис, уый абон уӕхӕдӕг дӕр федтат. Уӕрмытӕ, цъыф, рыг, Гагарины уынджы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ дӕр скъуыддзаг цӕуы. Ам арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕххӕст сӕ кӕнынц водоканалы кусджытӕ. Уынгыл ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ис сӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусӕгдых дӕр. Ӕфсӕнвӕндаджы уынджы арӕзтад хаст ӕрцыд дыууын фӕндзӕм азы инвестицион программӕмӕ. Ацы уынг дӕр ис ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Нырма та президент бахӕс кодта, цӕмӕй уал уынг уӕлӕнгай цалцӕггонд ӕрцӕуа. Афтӕ куы ма уынг бынтон нӕ хъавӕм кӕнӕ баззадаид, уӕд ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ махмӕ ис, значит, мӕнӕ гыццыл Шанхай район, ис нӕм Дыргуис, ис нӕм текстилмӕ. Ӕрмӕст гыццыл Шанхай куы саразӕм, мӕ иннӕ районтӕ куы ныууазӕм, уӕд бынтон раст нӕ уыди. Значит, ам ашиаз гыццыл Шанхайы дӕр, Дыргуисы дӕр, текстилы дӕр, алы районы дӕр иугай-дыгай уынгтӕ арӕзт. Фидӕнмӕ дӕр точно афтӕ. Алы районы дӕр та уынгтӕ. Кӕннод ӕрмӕст иу район куы аразӕм, мӕ иннӕтӕ куы ныууазӕм, уӕддӕр бынтон раст нӕу. Кӕд рӕстдзинадыл журӕм, уӕд афтӕ нӕу. Рӕстдзинадыл журынц всегда. Уым ӕз дӕр уымӕн зӕгъын. Президент ма бабӕрӕг кодта раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст дӕр конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ам ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Дыууӕ нӕуӕг корпус хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ сӕ сплан кодтой раздӕр уӕртӕ доны былырдӕм, иннӕ корпусты фӕстӕ. Абон уым уыдыстӕм, мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй джы тӕссагдзинад ис, уым куы саразӕм корпус, уӕд дон кӕддӕр райвӕлын байдайы. Мӕ джы тӕссагдзинад ис, стӕй сӕмӕй йӕ быны ма рахса дон, мӕ та аварийный хӕдзӕрттӕ ма расӕуой. Уымӕ гӕсгӕ цасырдӕм хъуамӕ рахӕссӕм, мӕ джасырдыгӕй та ис строение. Агъуыстджы ис, кӕй у, уый мӕнӕ администрацийы нӕуӕг хистӕр горӕты. Хъуамӕ сӕ ссара, ма ныхас кӕна, мӕ сын ӕндӕр участок ӕвсыран гыццылджы фалдӕр ис, сӕмӕй хам хицауады хъуыдытӕн, хицауады архайдӕн ӕвсы зӕххытӕ райсӕм мӕджы адӕмӕн хӕдзӕрттӕ самайын. Дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхай уал лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы горӕты администрацимӕ. Фатертӕ байуарыныл кусӕн цӕрӕнуатон къамис. Уыдон уӕрст ӕрцӕудзысты радылӕуджыты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Ужеджы дыууӕ корпус бахисур загътой администрацимӕ, горӕты администрацимӕ дӕттӕр шыдысты, фӕлӕ сӕ дӕттын кӕмӕн хъӕуы, сӕ дӕтгӕ кӕмӕн кӕнджыстӕм, уым вӕййын байдӕсты фарстатӕ. Стӕй ирон адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тыхст адӕм дӕр бирӕ ис. Ма алкӕй дӕр хъӕуын байдайы иу бонмӕ. Администрацийы кусы комиссия. Жилищный комиссия кӕй фӕхонын байдайӕм ӕви. Ис сӕм список. Мӕ сӕ список куыд цӕттӕ кӕной, уымӕ гӕсгӕ, ӕвсы списокмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ дӕтсӕвджысты. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон».